Governu aloka osan tokon tolu resin ba preparasaun Jogu CPLP, liuhusi rezolusaun Konsellu Ministru. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o kestaun ne'e relasiona ho Timor-Leste nia preparasaun ba eventu Jogu CPLP nian ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. Tuir Nélio Isaac, liuhusi rezolusaun Konsellu Ministru, governu hodi harii Komisaun Ministeriál ba preparasaun Jogu CPLP ne'ebé Timor-Leste mak sei sai uma-na'in. Liuhusi rezolusaun ne'e mós, Konsellu Ministru autoriza hodi hasai orsamentu tokon 3.7 husi Orsamentu Jerál Estadu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura nian, hodi aloka ba preparasaun infraestrutura no ekipamentu sira ba Jogu CPLP nian. Rezolusaun Konsellu Ministru harii tiha ona komisaun interministeriál ba preparasaun ka ba realiza Jogu CPLP ne'e, inklui ho orsamentus. Portantu, ho orsamentus ne'ebé aprovadu ne'e, ita utiliza ba buat sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu. Inklui iha kapitál dezenvolvimentu infraestruturas balu, iha kapitál menór, akizisaun ba ekipamentus ba uza ba Jogu CPLP ne'e, materiál sira hanesan bola, papan penilaian sira-ne'e, prodús medalla sira-ne'e, ne'e ita buat sira-ne'e hotu ita uza orsamentu. Tanba orsamentus ne'ebé mak ministérius nian ne'e, ne'e koloka ba programa sira-ne'e programadu tiha ona. Ne'ebé, tanba programadu tiha ona ne'e, ita husu Konsellu Ministru, sira Konsellu Ministru hatán liuhusi rezolusaun, atu hasai orsamentu 3.7 hodi apoiu ba Jogu CPLP ne'e. Ne'ebé, iha Jogu CPLP ne'e, iha tan eventus rua ne'ebé akontese. Ida, Fórum da Juventude CPLP nian, ida, Konferénsias da Ministru Juventude e Desportu país membru CPLP. Governante ne'e mós informa, daudaun ne'e ministériu halo preparasaun hodi hadi'a kampu munisipál Dili, tanba ekipa delegasaun ho xefe de misaun país sira sei mai fali iha fulan Fevereiru, loron 22, hodi haree direta preparasaun hirak-ne'e. Ita preparadu, preparasaun ba atu simu bainaka sira, atleta sira ita preparadu. Ita só iha buat balu mak ita sei ko'alia infraestrutura nian, infraestrutura nian tanba estádiu munisipál sei uza ba abertura jogu. Entaun ita presiza hadi'a buat balu, hadi'a interiór, hadi'a mós kona-ba luz, lampu, hadi'a mós kona-ba kondisoens estádiu ne'e rasik. Estádiu ne'e la kondisoens fatin ne'ebé atu uza ba jogu. Por ezemplu, estádiu munisipál ne'e sei uza ba atlétika. Dan ita-boot sira haree katak pista halai ne'e kan iha balu kuak, balu ne'e ita presiza atu taka. Depois ita sei ke'e estádiu munisipál ne'e ke'e sorin para ba iha kampu ba lompat jauh ninian. Ho tan kampu ba tolak peluru nian. Portantu, ida-ne'e maka sai hanesan buat ida emerjénsia tebes ita atu konklui iha fulan hirak tuirmai. I ba ida-ne'e ekipa tékniku halo ona levantamentus dadus, i sei aprezenta ba iha liñas ministeriais sira, hanesan komisaun ministeriais sira para atu foti medidas lalais ba situasaun ida-ne'e. Ba fasilidade sira seluk, ha'u hanoin ke la iha problemas, problema. Ita-boot sira sei haree didi'ak kona-ba ánimu jogu CPLP ne'e, depois de fulan Maiu, tanba ita agora daudaun sei hasoru fulan 20 de Maio ne'e sei iha festa mós boot, festa, festeja buat balu. Entaun depois de 20 de Maio, ita-boot sira haree Dili ne'e sei iha suasana ambiente ba jogu CPLP. Oh iya, wainhira kuandu ita eskolla ona hanesan uma-na'in ekipa téknika CPLP nian, ne'e sira mai tiha ona, sira mai ne'e vizita fatin barak tiha ona, haree ona kondisoens kampu sira ne'ebé ohin ha'u temi daudaun ne'e. Sira haree hotu ona. Sira haree, mas sira ita bele serve, sira mak rekomenda presiza hadi'a uitoan, presiza hadi'a uitoan, mas sira mak rekomenda. Agora, sira mai fali agora ne'e para mai ne'e ho delegasaun boot. Mai fali dia 22 de fevereiru ne'e, mai ona husi xefe de misaun kada país membru. La'ós de'it ekipa téknika jogu CPLP nian, maibé mai mós husi kada delegasaun país nian. Para sira mai sira haree fatin, sira hatene katak sira tama husi ne'ebé, ou sira ne'e entrada. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé alokadu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk tokon sia resin. Ekipa kobertura, GMN.